Bu adam kırık kaldırım taşının kalan son parçalarını aldı. Eve götürüp musluğun altında yıkadı. Fırçayla bir güzel temizledi. İçine koyacağı parçaları boyadı. Sonra onlara bir güzel yüzler çizerek emoji haline getirdi. Sonra bir kalıba indirerek kırık parçaları birleştirip hazırladığı özel sıvıyla doldurdu. Tüm malzemeler kuruduğunda ise kusursuz bir kaldırım taşı haline dönüştü. Videoyu beğendiyseniz ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu şekilde size içerik hazırlamak bizi daha çok motive ediyor.